Ben Cɛira ad isbeɣ ddabex sin akka. Ddabex deg ucebbak sɣur umyurar Suyad. Suyad Badreddin i d-yewwin iswi i temlilit n rrwaḥ. Ad d-yawi iswi amezwaru i terbaɛt n la JSK di dqiqa tis 5. Mbeɛd, yeɛni, nniɣ-d Ben Cɛira yeɛreḍ i wakken ad inadi ɣef imyuraren iɣezfanen. Suyad Kerrum, u Suyad s tiyita uqerru. Tanemmirt i Suyad. Yeɛni, nwala daki Suyad yewwi-d iswi, u yehda iswi-agi-nni i temɣart-nni n yemma-s. Suyad, yeɛni, i d-yewwin iswi di temlilit n rrwaḥ i d-nniɣ Badreddin Suyad s tiyita uqerru. Muqel dagi, amsufeɣ-nneɣ ad d-yefk i tikkelt nniḍen. Muqel igerrez amek isers ddabex Suyad, yeɛni Suyad s lḥers meqqren isers-itt s kra kan les centimètres ɣef ufeggag. Muqel tiyita uqerru igerrzen a Mḥidi. Iswi igerrzen mliḥ. Iɛawed-as.